Mäin Numm ass Pauline Brasseur, ech hunn 27 Joer al an ech weisen Iech wou ech schaffen. Kommt a mei Gléckskuss mat, da weisen ech wéi dat geet. Also, wat um Zypern ugeet, meng Aufgabe sinn d'Senioren an de Yoga matbréngen, also froen, ob si Loscht hunn op de Yoga ze kommen. Wa si jo seet, da begleet ech dann d'Leit an de Yoga. An ech weisen och e puer Übungen, dass d'Leit och gesinn, wat ech da maachen, ne? Wat ech maachen, wat si kann. Ech léiere mat Senioren och hei sou derbäi. D'Seniore léiere mech un. An déi Aufgabe, déi ech maachen, ass haaptsächlech mam Computer ze schaffen. Wat wat do och ugeet, bréngen dann d'Leit erof an de Restaurant. Also ech froen d'Senioren och, Hat Dir Loscht erof an e Restaurant? Hutt, sidd Dir hongereg? Da soen si, Jo, ech sinn hongereg. Also dat, meng Léiwen, dat ass de Mosar, eisen treie Mataarbechter. Hei ass nach een. Gutt geschafft, mäi Jong. Ech maache meng Hobbye ganz gären. Ech reide ganz gären, säit gudde Joer. Ech schwamme wéi e Walfësch. Ech ka gutt schwammen an ech kann och gutt tauchen. Am Fong meng Liblingsfächer an der Schoul sinn Grammaire och. Meng Hobbye sinn och net nëmme Grammaire, sondern éischter Danzen. Ech trieden gären op virun dem Publikum an ech ginn e bëssen eraus spadséieren. Also ech, meng Zukunftspläng ass et eigentlech fir an e WG ze kommen, eng Betreiungswunneng. Do sinn do sinn eigentlech Educateuren an Educatricen oder anere Leit mat enger liicht Behënnerung, normal Behënnerung wéi ech elo gewinnt sinn. An ech wär frou, datt ech do gutt ënnerbruecht sinn a gutt encadréiere loossen. Endlich mal die Sonne.